Pamirsa, rauh mangkin kasus ring klaster perkantoran COVID-19, utamanyane ring wewidangan Jembrana sayan maweweh. Kausahang yening wenten klaster anyar ring genah wisata miwah ibadah. Klaster anyar puniki patut katangarin santukan mobilitas krama sayan ageng. Rem 163 Wirasatya, Mayor ARM Ida Bagus Putu Diana Sukertia SS maosang, klaster anyar sane nglimbak ring genah ibadah miwah wisata durung sida tedun. Ring galah ungkuran, klaster baru sayan maweweh tur akeh, napi malih krama sampun nglaksanayang dima dresta anyar utawi new normal sajeroning mageginan serahina. Indik klaster tenaga kesehatan, pelaku ring pasar tradisional, internal keluarga, genah pikaryan miwah pasien positif sane karawat antuk riwayat perjalanan dalam daerah kakantenang kantun nglimbak. Punika mawinan Mayor Bagus maosang ring internal majeng samian keluarga Korem 163 Wirasatya miwah samian krama kaaptiang sida nincapang rasa waspada tur disiplin sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan. Rumasuk ring widang keluarga miwah rumah tangga, saha taler ring wewidangan jero soang-soang. Manut dane, sinarengan saking keluarga besar Korem 163 Wirasatya antuk nambakin panglalah COVID-19 dahat kabuatang. Samian angga patut eling antuk ngamargiang protokol kesehatan. Kaaptiang gering ageng pandemi COVID-19 puniki sida gelis matilar. Kertanegara, Bali.